السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وبعفوه تغفر الذنوب والسيئات وبكرمه تقبل العطايا والقربات وبلطفه تستر العيوب والزلات. الحمد لله الذي أمات وأحيا ومنع وأعطى وأرشد وهدى وأضحك وأبكى. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. ما لبس الحجيج ملابس الإحرام. الله أكبر. ما رأوا الكعبة فبدأوها بالتحية والسلام. الله أكبر. ما استلموا الحجر وطافوا بالبيت وصلوا عند المقام. الله أكبر. ما اهتدوا بنور القرآن وفرحوا بهدي الإسلام. الله أكبر. ما وقف الحجيج في صعيد عرفات. الله أكبر. ما تضرعوا في الصفا والمروة بخالص الدعوات. الله أكبر. ما غفر لهم ربهم وتحمل عنهم التبعات. الله أكبر. ما رموا وحلقوا وتحللوا ونحروا فتمت بذلك حجة الإسلام. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. Derane wani Allah ile nan menchika tumbunandu nan menchika faswavana nan menchika hirstanzaka nan natkan zo salatul aidi amni twerana mafnata takzau mandefa Sudan amni pamnanchika Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ripin Islamu أيها المسلمون عباد الله. الأعياد في الإسلام طاعة تأتي بعد الطاعة. ريبين إسلام نفنبونا أم نفنون إسلام نفات أم نفنون إسلام de fakatwa varasfanpuna aurian fakatwa varasfanpuna yankua fa huwa عيد الفطر ارتبط بشهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. دي عيد الفطر دي مفهمات تتنترك أمني في فيزنا من فلنا رمضان إذا نبدينا الله بكمسنا القرآن الكريم. وفيه الصوم الذي يذكر بهدي القرآن أو ينكوا ني في فيزنا زي ما بتشانتيكا نسودالني بكمسنا القرآن. موسم يختم بالشكر والتكبير يدي فانكتونا أنا كراي زفرانا نمني فانكتوابنا سيني تكبير ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. إذن دي ولازن الله عرفينونا ريوزيز ني آنو نزان في فيزنا إذن عرفتو بمبتك دي تكبير أمني فانكتوابنا إذن توني الله سبحانه وتعالى نلو. وعيد الأضحى أرنا عيد الأضحى زين قال زين تيكم نتيام وانتي ارتبط بفريضة الحج يديم فمات ستنترك أم نفنبونا ليبي زي أنفا ديم نفنونا إسلام ديني حج. إذن موسم يختم بالذكر والتكبير يدي فانكتونا أنا كري زفرانا من لالا ذكر التكبير. واذكروا الله في أيام معدودات. أردرين ريوني لتوب الله منديتا نيرو آندو فبيتا ديني آندو نعيد الأضحى سيني آندو فنوفنا نزاني حج. زان أيها المسلمون وربين إسلام فنركن فينونا إسلام أنتم مأمورون بالفرحة ينريو دي فوديدي هفالي هرافرافو أمنتي آندو لبيتي في هذا اليوم أمنتي آندو تي كنتم في طاعة ينريو دي توانات فانكتوافنا تنترك وتنتقلون إلى أخرى
ari miala wanatin fankatuavana mifindo mnifankatuavana hafa yankua ifrahu walakumul ajr mifalia yanareu faazu fansua aaztum tuam nitumpu Allah subhanahu wa ta'ala qala ta'ala miteni Allah subhanahu wa ta'ala manawe qul bifadlillah wa birahmatihi falidhalika falyafrahu wa khairun mimma yajma'un. Yanaradia nunfaswavani Allah sinfaminampuni izanu ifalinareo rivawoka pin Islam amnitiambo anti zainu saralafta nunfigurburina izayatuni ziro fajalu hadhihi al-ayyam ayyam al-eid farhan la tarahan katoviti andu anti anu idleibe hufifalina fatiala yenu ayyamu ittifaqun la ikhtilafu anu zaifanarana fatifandirana ayyamu saadatin la shaqaa anu izaifalina fasambarana fatfaurina sanajia ayyamu hubbin wa safa ni anu zaiftiavana sifadi uvampu la bagda wala shahna katsmisni terani alayel sin lulpu amniti anduani iti tasamahu wa tasafahu mifamelaya nareu arumfandai satana nareu itump nareu watawaddu wa tahabbu arumfakatiava nareu ariau kazu lapa au nareu zamfankatiava nazan taawanu ala albirri wattaqwa mifankatiava nareu mifanampia nareu nuni fatawarna ani Allah la ala al-ismi wal udwan fatsanatia amni zawadati nani fifa valuzana silul arham au kana reo hanui ni fiavanana warhamul aitam maminrafua na reo amni reo zaza kambuti takhallaku bi akhlaqil islam ariau kana reo haka ni tweta ni reo pinu islam أيها المؤمنون ربين الإسلام إن أعياد الإسلام هي مظهر من مظاهر الأخوة ni aidi amni finuna Islam dia yen kaita miseu amni fralaina amni fankatiavana amni kifanampina wattaamun wattadamun ari fransankina wattaatuf wattanasir ari fanwanana baina abnai almuslimina jami'an yawm nipinu sampinu reta fayajibu alaina an nuhibba ikhwanana fil islam katika tsimainti arvodidi bahi fankatia ireo namanchika wa an nuakhihim fillah aretika dia miralam nizronuni Allah wa an nu'inu man yastahiqu minna al-aun aretika dia nampi ireo ulla zement kampina atonatin finuna islam wa an yarham ba'duna ba'dan aretika dia ifabela atika sametika liqauli al-habib al-mustafa sallallahu alayhi wa sallam zandi azu amni tenni pamnan sallallahu alayhi wa sallam rifantenis manawe wa kunu ibadallahi ikhwana armeteza nereu upanumpu ni Allah upirala indinda amniti andu izai misenchika aiti wakala arinteni pamnan irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama mamindafua nereu mvawoka ni etombuntani haminda nereu ila itumpuni anendanta warahimuna yarhamuhumur rahman arireula pamindofu dia mindani famdampuni tumpu Allah subhanahu wa ta'ala Allahumma taqabbal minna waqbalna tumpu Allah rasone ni fanpuna reta zetonao ariekeu zan fanpuna zan waj'alna minal maqbulin aretov zairi tumpu Allah huisa ni reula vuraini asasureta zetonai Allahumma arzuqna al-ikhlas fil qawli wal amal tumpu Allah umeuza hai fadiu vampu ikhlas amni zereyeta tenenai si zereyeta mvoka ni vavanai arni asareta zeyasena aseunai aniropera bel na amnai wala taj'al ad-dunya akbara hammina aryasatone ritumpu Allah itifenne tombuntantinu ibana awanati nizani luanai zan wala mablagha ilmina nayan kwa hanarni falalana keli zay ato amnai wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim walhamdulillahi rabbil alamin.
Allahu Akbar, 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 Allahu Akbar. Ma tahallalat wujudul mukhlisina bihadha al-yawm al-munir. Allahu Akbar ma kharaju li salatil Eid rafa'ina aswatahum bil takbir والتحميد والتهليل. الله أكبر ما تعاون أهل الإسلام على البر والتقوى. أيها المسلمون عباد الله، ربين بناركم فينون الإسلام، نحن في عيد الأضحى المباركة. أتشيك دعواناتني عيد الأضحى إذا فين فاسواغنا نشعر بما يصيب إخواننا الذين يتعرضون إلى المحن والبلايا والاحتياج في أوطانهم في فلسطين. أتشيك ديتشمانا دين تنتيركا أني رورالان تشيكا إذا يازو تشينغاز لنا إذا يازو نفكا تمونا إذا يبجالينا ومانالنا مفهوم راينا إزريو دي داركو بومبا مهزوازي مفهوم راينا إزريو دي vununa ni vyevavnizeo ulanana ni vyevavnizeo ni tanmuranizeo vununa chatinchika ralanchika ane Palestine sajatinen ni pamnan sallallahu alaihi wasallam min hadis manawi man lam yahtamu bi amri almuslimina falaysa minna. Nizaniza mchika chimfaklua anireu namana pin Islamu desanisan panaratia ni pamnan sallallahu alaihi wasallam izan achika anwani mifet miara kamra mandenchika mifet miara kam ni babanchika mifet miara kam mamanchika mifet miara kam vadinchika fasangiri rahalanchika ne Palestine mifet Israel ni sana katsimisbaba ni baba tsimisana ka ni vatchimisvadi arnyana bavo ulana zannu mafet ni Israel amni tianro anti kazadin ripin Islam mangatra dua cara wan Israel azadin ripin Islam raniadena na wandwani ratawana tifande paleman na wandwani yazadin fa misra la nau michali atau vunmuka efawana tin fulfulana fununa anwa manalla kazadin Israel nalala nitwa zannu maftova na tukana anananchika pin Islam amnitiano anti au katika chana dinu Israel ando chika yala kanga takadua insha Allah waniro ralanchika wanchika reyeta. Allahumma rabbana taqabbal minna a'malana tubu Allah raisni asasu reyeta zaytunai waqtim bisalihati ajalana arfaranum ni asasuane nifiana naye tombuntan. Allahumma wafikna lilhuda tubu Allah amafana mnai nifaitiana والتقوى نفتورنا. اللهم بارك لنا في جماعنا هذا tupu amao atofsarane arufenu faswavana iti fi vurfurina iti wala tuakhidna in nasina au akhtana tupu amao azasazina zaira misi vugatan fana dinuana na yankua nifa di sunati omnai wala tuadhibna bi dhunubina ari azasazina zaira tupu amao amni fautana keli zaira Allahumma inna hadha yawmu Eid tupu amao itid ya Eid فاجعله عيدا مباركا لنا كاتوف عيد فين فاسوافنني ونايزا ولأمة المسلمين عامة أعرف وكب الإسلام أمن كبين. اللهم في هذا العيد تبقى معه أمنتي أمن عيد دي اجعلنا من السعداء ولا تكتبنا من الأشقاء تبقى معه suratu saya nisan reulla patawata usamata fasato isan reulla uri tombuntan. Allahumma inna nas'aluka fi hadha bi khairi a'malina tubu amao mangatakan yasa suanai baurais now wa bi khairi aqwalina arni asasure an ten suareta tone diaresu wa nas'aluka an tataqabbala da'watina armangatakan nazari tubu amma barais ni duan zaitunai. Allahumma innaka tara makanana wa tasma' aqwalana faradta fala taruddana min hadha al-makan tubu amao itanawni to erna zemisanai arienau ni feu sifitalauna zaitunai kasa vera zayalam ni titu erati illa wa anta radina anna afatswe na yafafu sim
fali amnair tum Allah. Allahumma inna na'udhu biridai min sakhatika tum Allah. Atovanen fi falinau an raktan yatiziranau. Waqsim lana min khashyatika ma tahulu bi bainana wa baina ma'asiyatik. Ara zatorre tum Allah ni fautana vitanai hanala ni famdampunau. Allahumma fi hadha al-maqam tum Allah amniti tuera natija mangata kamnau. Nas'aluka mas'alat al-muddarra زي ما قالتك ني هاتك إذا تنول من اجتنا تنتيرك لا تدع ذنبا إلا غفرته أزفيرن الفوتان ريت زي فوريتو أفتشوين ففانا ورفامياليت زي الله ولا هما إلا فرجته رميس يصلوا الناي جاوك يسوع زن أسلوا زان ولا دينا إلا قضيته رميس لم نيتو تتمتوسا dibuntusa jauh kau mefaifana isi analan zani umferen la magluman illa nasarta arsiwisa nire ulla chambre azlena afat suwe napandese nau wala faqiran illa aghnaita arza vela zai mahanta ratswe efa napanakarena wala dallan illa hadaita arza vela zai veritum Allah afat suwe zai la verna wa milalan finuna islam wala ghaiban illa radadtahu ila ahlihi arza to zai ulla sewatanana afat sina verna wa amni ferakaven wala maridan fina illa shafaita arza vela niro marare mnai afat suwe nustannau wala mayitan illa rahimta arza vela yalkuwa ni mate mnai afat suwe maminda fuamna nau wala hajatan min hawaij dunya laka fiha ridan illa qadaitaha wa yassartaha arza vela zai mana nafaurina mtifianne to muntanti afat suwe nume nausim nama vennozan betul Allah Allahumma ahkin dima al muslimin wahfaz awtan al muslimin tub Allah atuf masna ari ape karombuni ile rani pin Islam latsaka amtsirar ni mazazreu ari yang kuwa aruf ni tanana ni Israel tanana pin Islam reta Allahumma ihfazna fi baladina hadha tub Allah aruf yang kuwa zahai vala zahai amtitanana na iti amtanana na imajenga na iti na iti vala zai tub Allah warzuqna al-amn wal aman arian kuwa umeu zai ni fande palemana sian konfitunina wa aslih bainana arato vifankatia zahai wa wahid sufufana arato ftukana nila haranai Allahumma aslih wala wilatu umurina tub Allah reo fundnai ireo babanai ireo raimandenai ireo ustaznai vala Israel ireo ulbener tub Allah vala Israel atov mevana min Israel ni fiaruvana zai sana ki Israel ireo babanai dia mengatakan ni Allah zai ulavan piana nareu anareo babanai anareo mamanai dia mengatakan ni Allah bau vala na reu area ni sanaira wotaka misfa disuna keli teu amnai wa wafiqhum li khairin wa salihul bilad wal ibad ara tofre remandinai bahanur lalana yang kuwa ani reu za madinka am tanana zai misanai amin amin ya rabbal alamin wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin mitsanga na tsikaraeta ipapiaraba mitsanga na tsikaraeta ifanurka fa'al lebeti alwanti wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh Assalamualaikum. Taqabbalallahu minna wa minkum salih al-a'mal. Kullu 'am wa antum bi khair.